Hey guys, niyayazi mos uba ndikho clever kakhulu mna. Qha ungayenzi laa mistake yocinga fanele uba iJani is a complete moron. But hey, khange nicacisele naba mani, yintoni i-celebrity? Because hey, apha kum esitratweni fondini kunzima nonqanda umntana ekrwela imoto ngesiciko sebhiya. Uzawuthi wawu, nanko lo ankile uzenza i-celebrity. Akufani bemculela igwitho nje abangamoyikiyo. Hayi, ndirayithi mna ndibe sesisimenqendisiso fondini anolungu uba i-celebrity. Le nto kucaba funeka unyamezele bonke ububhanxobu. Andonqeni ngaloo nto ofaka impama mna xa ndiqheleka. But ke asikho lapho namhlanje guys. Yazi ndihlela apha ndiyacinga uba yandingomntu wamanyani kodwa nyani mani. Andiyani uba indlela endikhule ngayo na, but hey mna enye into engazange ndayiphiwa yilaa ability yoconsola, ukuba yokhuthaza umntu fondini ngamaxesha embandezelo. Yo, iJani ayina-kind words kaloku fondini, ukubona wise words. Isisimenxe somntu nyhani, mntu ungacimba ndikhathali kanti no, ndixakwe nje indlela yoyibeka. Sendisiva ngomphanga mozima, yo ndiphelele phaa kwaba-condolences to you and your family. Ananye into endinoyithetha fondini, ndithi sendizama ndifose engathi ndiyabhanxa mani. Ndincokola nomnganam apha the other day, uthi ungcwaba u-anti wakhe, the following day ungcwaba i-old lakhe. Ndathi yes, sasiheavy mos le way fondini. But ke ngoku ndiphelele phaa kulaa condolences qha. Iwesi uba ngumnganam ogrand ke lo and uba ibindimbi yoyena bezandibetha nganye paragraph fondini yeBible verse ye-motivation. But kum kunzima ne-2 sentences hayi ndi-toxic man, yar. But ke wethu guys, ndingumntu nam man, yo andizungathandwa fondini, ndi-toxic ndinjalo ke.